Au cœur de la forêt enchantée, les Schtroumpfs passaient une journée paisible. Le grand Schtroumpf lisait un vieux grimoire, la Schtroumpfette arrosait ses fleurs, et le Schtroumpf à lunettes faisait encore un long discours que personne n'écoutait. Soudain, le Schtroumpf maladroit trébucha sur quelque chose de brillant dans l'herbe. C'était un mystérieux cristal bleu. Le grand Schtroumpf l'examina attentivement et s'exclama « C'est le cristal de lumière !» Il a disparu depuis des siècles. Mais avant qu'il ne puisse fêter cette découverte, un grand bruit retentit dans la forêt. Gargamel avait trouvé le village, les Schtroumpfs se cachèrent rapidement, mais le Schtroumpf maladroit fit tomber le cristal par accident. Il se mit à briller, en un éclair, les Schtroumpfs furent transportés dans une zone secrète de la forêt, inconnue de tous. Là, ils découvrirent des écritures anciennes sur les arbres et des créatures magiques protégeant des trésors cachés. Grâce à leur courage, leur union et un peu de chance, les Schtroumpfs protégèrent le cristal et rentrèrent sains et saufs. Depuis ce jour, ils se souviennent qu'un faux pas peut parfois conduire à une grande aventure.